HSLC, HS graduate angdeng ke-un atum aphan karchu pon. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Angjokpani High School along Lumding Road KSA Langkhang headmaster ahin pen chepatirpi ponsi Jakhong niphai 18 arni HSLC, HS lapen graduate angdeng ke-un bang 220 ejang atum aphan karchu pon pado. Bangso ajaimek along aluhi aman pen local MAC Kache Rongpipi, Kaziranga District Committee KSA President Santosh Rongpi, Secretary Darsing Singnar, Angjokpani High School SMC President Komol Teron pen chinglok manpeng kedo kethe keding atum chetongdunsi mesen pen karchu ajaimek pachun pon. Langkhang pen Komol Kathar nangkelo abirta, Malong News. Dak ilitum Socheng Dhenta havar along, along pen along ke teacher atum chedamde dorma che-en chochar atum do, atum aphuthak nangli ahin pen kopisi puji lo? Mesen nangtum media atum so bang aphuthak alam nangkarju apot. Ne methang ta un-an ke try lo. Ne ladak hedi kepadam longleji, lapen ladak kedai kaike mata class kedo nangji pu aphan abang ke. Un-an ke ne methang ta try lo. Sitame latum konat pen lone damde ta titi, lapen ako transfer ta cheponjoi titi. Laso aphuthak alam non ta ne along ta application nangpitang ta do. De sodet. Anke lasi sodet pulo tangte ne haladak nangtum local EM aphan ba MAC aphan sitame ne arju titi. Arjuje pulo tangte ne tokte aphan sita. Along pen along te aningkan ningkan la damde do bai do laso laso aphuthak. Bosu abang ke laso aphuthak abang ke kodak ka school tong damde lone ke la abang ke netum ta, ne ta un-an ke la netum local amonit lo, local committee atum aphan sitame lahai report nangpi si kai kan. Latum report kisuman along nangpilo, kisuman along nangpipelo. Lapen kisuman along ke ne methang sitame je hem latum aphan kepado aphan pusitame ne methang sitame la local committee atum si hem kimlo, lapen ako ne methang si ting pine ne dak kedo. Seta latum dodamde ta. Te hem angkim pinoi, netum dopo. Anke latum dodamde pu lason ke chokchelo pusi pulo. Kalilo latum la teacher atum aphan hang nang. Pado nangpo dak pen school sitame pathan nangpo. Tangte bai do non kethur mi ove kimi la lo charli riso ejang atum aphan nangli ahin pen kopilo lamthe paklang ponpo ke? Non kethur mi ove kimi atum abang ke ne ahin pen ke jige lapulo ho je non methang ajaga ke methang adim pu sitame itum ta charli pame nangpo, dam pame nangpo, do pame nangpo, athema non lom ke kalili kalanglang, kecho abostu pu sitame lahai ta dopik, lapen ako non lahai mobile enpo, lahai mobile sitame kalili kalanglang mobile sitame klangpik titi. Lahai pen ta pine kimi sita do, khengno sita do. Lasi non ove kimi atum abang ke, student atum abang ke, lahai abang chiri do tu, lapen ephrang kopima nang. Ladak KSA pen nanglitum program kedeng pon aphuthak nangli ite thini than ik tha. Ahok lo, aphrangsi nangtum media abitung atum aphan, nangtum aphan akiro pilo. Lapen te dak Langkhang branch kepatirpi pon do-an president pen chenglok, secretary pen chenglok do-an asongjapo lapen songjapi atum aphan tame neli ahin pen akiro pilo. Ahok lo pini labangso abang nelitum ke penang chot pu kali, aningkanvang ha 2006-7 along pensi nelitum pangcheng ponlo, dak nelitum archo pon bomlo. Penang le thot tame archo lo. Labangso karcho abang ke ilitum non ove kimi atum aphan aning kerung pon. Laso ning kerung pon ansose ili Karbi akhei sitame lo kacharli anat aphrang kepachingthurdunji padamji aphan abangsi nelitum laso abang ke bi ponlo. Acha, Socheng Dhenta arlok along ajahak school along ke teacher ke chedam vangve lo kethan damde atum do, laso aphuthak nangli ahin pen kopisi pu than pachini? Ahok lo, labang ke ilitum EM sir Richard Tokbi sitame alangli education EM denglok pen ke alangli penang bor-i ponlo lapen ilitum kachinghon Sar Tuliram Ronghang sitame bor-iponlo. Non abangke penang an adim abangke nangchetangbom vangbom. Lason lo nelitum Duar Bagori along sitame aphrang ke mane nelitum mathadamlo pulote, 30%, 40% a school abangke teacher ave seta penang abang nang fill up bomlo. Seta dak sitame pini lethot tame ali sarpo aman pen ke nelitum EM sar Richard Tokbi si vangji pulo. Sitame alangli ok ta rengmeme lapen ke alangli meeting ta dokok amatsi alang vang un-edetlo. Ahokpet abangke halabangsi clear alam abangke nangthan kangji pulo. Sitame nelitum labangso along tin school along sitame thanbang abang do-et nangji, labangke do-et-e pulote nelitum aphrang nelitum kevangji ahut do-an abangke chesongponji, lapen pado-etji aphan abangke nelitum bor-iponji, lapen mane a teacher jongsi vangvedet li pulote, halaso a teacher aphan kepavangji aphan abang, lakle vangvedet pute alangphan suspension sita binangpo. Kali pulote alangli suspension pen kroikre li pulote alangliphan ke sakuri pensi ingthan pen abo. Athe pi pulo pulote la alangli aning kehang pensi halaso ahut ke neli labangso thanbang keklemji pu aning hang pen, mane te alang laso society along, mane laso department along alangli klemji aning hang, laso society aphan kepameji aphrang vanji aphan aning kehang apotsi alangli le laso a department ke choice pen alangli thanbang nat kiridunlo apot, teacher nat alangli kachoridunlo pen lapen kelongdunlo apot, alang jongsi klem aning hanghe pute aphrang pensi hanghedet nangji. Jongsi aning hang pulote labangke arnivang tame dovek nangji, alangli present vek nangji, so that abangke lake belek alam. Sitame nangli jongsi thanbang lo li pulote, nangli osomar atum aphan abangke hikha pi peme nangji, lapen school along ko-an apor pensi start ma, ko-an apor si kejut ma, halaso ateng pen, aron ateng pen alangli thanpon nangji. Labang nelitum pen kachoningri. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.